tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พาไปยืนเลย ไปหาไปยืนปุ้ง Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato ānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā sato sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi. Etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito supāsitā ca yā vācā etam maṅ Etam maṅgalamuttamaṃ. Sovaca sattā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammassākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. เดี๋ยวก็หาแล้ว มันมียังไง ยาก็มาที่นี่ เออ เมื่อเช้านี่เฮ็ดคนละอัน ตัวไม่ยืด ไปพุทธนารูปไปละ หมายคิดไปละ ให้พายหนึ่งหน่อยนะ อยากลบปัดลักมาหมดแล้ว ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ไปเรื่อย ไปเรื่อย อาหารการข้าวมันไปเปิดแล้ว เราตั้งกายกุศล Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ dhūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ข้าวสุกข้าวสาลี พร้อมแจงกับและ เอาถือให้ไหม เอามาตามก่อนเลย พระของพระเจ้า ได้มาบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วความมาร ขอให้พบพระธิลาม ตลอดกาลนานเทอญ Imāni mayaṃ bhante catuppaṭiyāni matakabhattāni saparivārāni catuppaṭiyāni matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghaṃ paṭiggaṇhāmi. ไทยสงฆ์ คุณสมจิต แว่นไทยสงฆ์ นายณัฐวุฒิ บุตราพิมพ์ ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้ ถ้าท่านได้รับส่วนบุญแห่งทาน เอาไปเลย แจกน้องแจกลุงไปเอาได้ ก็เราเข้าขอ Sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā คนขับผูกไฟ ผู้ชายสองคน ผู้ชายสอง สาวบ้านสันโดษ เขา คนตาย ผูกไฟสายแดง